martangi yang mahita. Dame ni di batana sumurun syan saluhu na roha imana mangaramoti ati-ati do pikiran mona di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatani di batani hita di mingguta sadarion imana tarsura di buku Panorirang Yesaya bidu 40 ayat 27 satu ayat 20 sada tangyo kamu hatani di bata. Buasa madohonomu ale Jakob, jala didoko ale Israel, bunido dalaku maropo Jahoba, jaladang maruli uhum ahusian di batak. Ante dang dibotoho manang dang dung dibigiho, di bata salililing na do Jakoban, sitopa aka ujung ni tanaon, dang oluluja manang madate ibana, jaladang haduduan pikiran neng. Ibana balik mangalehong gogo tunaluja, jala dipargugui situtu aka naso margelok, lojabe aka duli-duli, jala madate, jala tersuladit aka nama daging natabos, alai aka namar haposat tu Jahoba maruli haguguun mardapot-dapot, gabe marhabong nilali laho manaik, marludungi na sida dang ololoja, madalani na sida dang olo madating. Ima sahana. Diamuna dong saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus. Adong masada barita namar donga puda. Ima sahalak raja nahu bisitutu marburu. Disadatiki laku marajai doh sahalak pengawalna maburu tu sada tobak longo-longo. Dalatung masay daw situ tudo tobahi. Alay alani hukbina dan pola di parrohakon. Jalanungal tung liling na sida na mardalani nunga lubi hurang onom jom. Jala laos maradima na sida di sada inganan laho mangala gogo. Habe adong di si sada bona ni kalapa na holan hira 3 meter tibona. Disuruh ma pengawal nai majakit lau mabuat kalapai pasob uas nasida. Sau maton dijakit jala dibuat ma 2 kalapai asaboi nasida sadabi. Dibuat mania parang alai lama buka kulit ni kalapai do dipakai yanggo membuat inti ni kalapai ikut langsung do diharat ala tumabo doninna songoni. Hape ala nong matoras kalapai gabi molma diharat. Gabi pola tinggal masada ngingini rajai lokot di kalapai. Didok ma tu pengawal ne ba nunga tanggal ngi kosada gabi mekel ma pengawali hirana lasrohana. Gabi didok rajai matibana puasa mekel ho sehirana lasroham ala tanggal ngi kusada. Dia lusi pengawal nema ido tuan lasrohak ayat da parsauliat dui masa sogo marohani raja ubikisa jala ala ni sogo ni rohana ditalima pengawal ne uhudma dipamasuk tu sada sumur nama tua na adong diinganane ala ni sogo ni rohana diuhum may bara.
Hape siya na so panagaman rongom maro akka si pilibigu madapoton rajay laos ditakop ibana bahin pilihan si so bahonon na tupangisi nito bahi hidok may tu raja nito bahi. Hape dinalaho mamiliho ni tarbereng ni suhui ni parbiguima na so adongbe ni nasada. Dido maasa di palua. Aidang si pelehonon akkana martihas. Di palua may bana jala disu mulak tu tanah. Dungi taringok may bana tu pengawal na laos di topok ma. Di bereng ma tu sumurihut ma majuju las di tugu ma ibana sian sumurih. Di barita horrajai manama sehut ma didok tu pengawal ne mauliate si tongdo nani dok mi parsaulian laos delu si pengawal ne matong tu raja tuani ma di pamasuk raja yau tong tu godung sumur nama tuang au dang songone gabe aku ma pelihonon na nunga mati hiap piau masai menarik do akadongan baritai alaineng dohonon ni barita indo molo pe adong si paru kilhonon ta unang pitor murahi ta madede ay gudang do silas ni roha di balik ni hobar tu hatani di bata sona di jup sapusada ayat pitwin tung diri puroham dapat hadu dua kopar mulan ni sakap ni di bata manang tung jupak ho masun ni hinadinggan ni pargogo na sohatulusan namar lapata dui asa idota ima akaparukilani unang rahita madili adong sada sakap donisi dia makadong sahapur syaun uju terbuang bangsa Israel tutangan ni halak Babel masai hasi situ tudo di hilalan nasi dan namasai jala alani hasina dau siapona pasugi jala nunga tarulang tano nasida jala mangai nasida somon ulon nasida na terbuang kerja paksa gabi rodi nasida di Babel dang sia turohana nasida marnida namasai alani haji nai alani pena gabi madili manasida alai laos di partikyani do hatani di batamar hite si Jesaya pahoton do mangaliw semangat do apul lapul pahotok kapor sel nasida di Babel penasida dada naneng mago alai asa marsyajar unang benasida say mangalaosi badan na tu di bata ido na tayo di bagasan turpukon asa tung salu na ngulu ni bangsoi nang di Babel asa tutong do marsyajar jalabuy na sida manada kuwaso dohot gugu ni Jakuba lapatan na ikut takas di dada jala ikonado parsitutun na sida mangalapati maka porsiai isido Jakuba jala isido debata nasino banasida debata ni si Jakut debata ni Israel unak kolak kata nama dok ali debata alai kuneng matakas memang rodo panurang Jesaya madok puasa do konomo ali Jakub ali Israel buni dalam ni Jakuba jaladang maruli ukum sian de bataku ima molo halak nang putus asa halak nang gabe depresi gabe murado manalahon murado nang songoni madok akana urang ape kesalahan ni bangsoi ima nai di pangasahon nasida pikiran
Dalam iman yang tidak dibaga satu tahun, asa unang dihilala hacit ninatar puangi. Unang dihilala dianggap tumbuni dalam ni Jakuba. Jala unang detong nasi dadang adong beholong niro hani di bata. Bagasian akan aposo ni di bata nang hitape budi si pata hera songobang soon. Jala bui do taida tong songon panurang Habakuk pe. Natotong manuruhata ni di bata. Ima naso ditangihon jujuna naso ditangihon tangiang na. Bui dui taida ima song padok ni panurang Habakuki di Habakuk sada ayat 21 ayat opati. Sadia lilingon ale Jakoba juju aku matua so ditangiokko. Sai hualu-halu hutuho hadubuan matua so manupakko. Buasa tumpat arida konom mutua aku hagidu. Jalamar sobu-sobu ho pedaida hangaluton. Pangarupau doa dulu dijolokku masa parsilsian jala tubuh perbadaan. Alani lulam do patik jala dangdung ruar nasitong. Ai di rohai halak par jahati do halak par tigur di bahini peol do umi ruar. Dia makadongan. Alani taing madang adong nabuni di Jakuba. Dang adong nasuni idani di bata namasai. Dang adong naso diboto tuhatai ahana perlu nang si pangido tay nang ditangyang tay alai ingok ma dibigi jauh badui alai palos ma di bata mangale kun alus ni pangido tay ala ibana do napuna hita saluhuna. Alani bohado sikap nasitong mangadopi pergumulani ido na naing dohono ni si Jesaya. Imahapor siyay jalay hutom madibata paloas madibata di bagasan mulung tung soadong do diago manang isi pesak kita. Molo pihira na di pabeda debata. Alas ada pengalaman rohani na taida na pinasa ni parpesalmen bui di persejarah di hita. Songon na taida di pesalmen 120 sada ayat 4 satu ayat wali. Bui maraku jakahun asatun takas taida di bagasan mulutta ima padonganion ni di batang. Dido di pesalmen 120 sada ayat 4 satu ayat waling idama dang olonok mata jala dang olomodum yang uci jaga Israel jago bado si jaga hom jago bado pardinggo mamu dilabung di tengah musyam dang tagamo duito ni mata niari ho arian manang bula peborngin ne sai jaga ni jago bado hosian nasa parmaraam sejana narotodim saya jaga ni jago bado hola huruar do la bot ola nion rodi saliling liling lapatanna taida do debata nama nugu nama jaga kita mamuk kaborngin satu manuku nain 24 jepita didongane jana dijagai debata alanido diajak terpuk todo hita bohado hita boi manahan uju mangadopi si tahun ini lapatanna ia mangadopi si tahun ini sarupa di songon na bertanding dumulutong lari maraton. Sudido peserta bersemangat jala berambisi satu garis finish. Alai dung dimulai pertandingan ini sejam manang 2 jam mulai ma lesu bak
bahkan adong ma na patah semangat menyerah, adong ma na mundur, alani marmasan, mungkin alani samina, mungkin alana gali, bahkan mundur ma siap pertandingan itu akan asing dope. Songoni jut hita namar Tuhani dimulana hita songona bersemangat. Mulana hita hira naina ma semangat tali lam liling lam biasa, lam liling lam mundur, lam liling lam kecewa, bahkan lam liling gabe sonet tu sabbe manang tu dia hapura syauta. Jala bui ma on akka turus di partikeno gabe alani akka nama saya bui du gabe alani akka persoalan hamaulon gabe pidda gereja ma maos saya mangalului di dia datu mabo alai laswadong hakotan alani dia makadonga saha pursiaung sana parsia jaran na argado didok ima Raja Salomo di poda tulu ayat 5 marhapo satu jahuba masyan nasaroham jala unang marpangu sadia ko tu pikiranmu sendiri asatung argado padohani unangolo hita marhapo satu portibion tu jahuba ma ay holad di bata mahapo si dingolum asa takas tatada di bata na mangalitu hita gugu jala na mangurupi hita di salut nguluta alay totong mahita holan marhapo santu sakakna unang mabiar hita. Dia makadongan na parpuri na menarik situ tu na nihatahon ni Panorirang Jesaya di turputon ima ia halak na marhapo santu Jahoba digobar doi songon pidong rajawani na di ayat 70 sadeng. Dia may ima bangso Israel na tongon dihabuanga Babel hacit porsuk alai totong dona sida diajak asa kolan marhapo satu Jakuba jala unang tanu jala anak na marhapo satu Jakuba taidame digobarani songon ima pidong rajawali molo di buku tanah badion pidong rajawali nanai idota gobar na pinasa ni Jesaya ima pidong rajawali memiliki habong nama say gugu jana pola adong haguguon na kemampuan na mangalo angin jana habang pe ibana masay tibum tarbarita do pidong rajawalion ima songo sada pidong na paling gancang umurna pola 170 tahun. Alay menarik dui. Alay kon lewatan na do sada pas ditiki umur 40 tahun. Lapatan na tergantung tu pidong rajawali ido molo dang olo dalos disimang. Manang masohok madisi alay molo naing gejang dope umurna. Saat tuna 70 tahun iko boluson nama sada pase manang sada transformasi merubah transformasi tubuh na hacit situ tu ima mangatukon pamangan nai tu atas ni batu na tibo asa tanggal dung tanggal imam patok nai jala mertubur ma gabe turbing ne baru saleling pa mau turbing ne baru dang bui marsi panganon pidong rajawali dong pe mertubur muse baru pe bui dong mertubur turbing naing disima muse dipakai ibana mabuti akka habong naing habong na disabula siamu do na disabula hapirang di paima may muse paima mertubur habong nebaru
Lapatanna Adonai dohono na di ayat 71 ko barasong pidong gabi Raja Wali. Ima sada tudusan dibutuhkan sebuah konsekuensi na baru ima pengorbanan nang pe hacit nang pe pait alai molo manahan molo mampu ima songo pidong Raja Wali tabo mamuse mulak poso gabi songon sahat ma tupinis ima songon nakaning na lari saat ma di ujung di finish na jala tabuma muse alani kadongan takas do hono niturpukon marhite tema ni minggutta jauh bado hakugo otta dia manarikot siapor siaota sia turpukon di papatar jauh bado dirina tutonga-tonga ni bangsoi jala jauh bado haguguun ni bangsoi nakita pe na parjuro endo honaro jauh bado si palua na marcamita do si Jesaya tonga-tonga ni bangsoi di Babel asa manada na sila hola jauh badi batado na bui na tukpaluahon tumpe subui tumpe holan mangasahon lapatan na dangadong na busi pangasahon na sila mula dong pe portibion na babaga-bagahon tung subudi mula dong pe dibikili na sila akka teknologi nang dia kekecanggihan niya ka peralatan na sila marupun akka musuna alai dang bui ipalo lapatan na holan debatado na tuppaluahoni jalaido na naindo holan na tuhita di partikian na ingon na taadupi ima godang ni hamaolon secara khusus na taadupi hamaolon ima pandemi COVID-19 diajari turpukon do hita hola jakuba do sipa dua hitam jala berengot tamadi si sakap ni debata molo peta hira la pait alai na palo ni debata do hita sian budde li 10 atau ikumanado hita hut makapuro siyay jala taula kon lomon de bata mangulu manang hatan de bata makapur siyay nang peikon uduk kita di protokoler ni gugus COVID-19 alai ko berengot tado ima holan jauh bado naboy natuk paluaho kita nabaduaho na nilawon turpuko do dia makadong sahapor siyay jauh bado pangurupi dan di pasobu jahuba bangsonai manau saliling na holok situtu do rohana alani diurupi do di patupa jahuba do dalan mangurupi bangsoi palo bangsoi tabo do di ujung na mula do bangsoi jala diurupi do marhide tangan di debata songon nataboto dipakai debata do ima Raja Sirus paluahon bangsoi siak kebuangan lapatan nananay berengot tabagas ni holong ni rohani debata asa tutuk kita mangasahun do papatarhod di ngolutta jauh bado haguguta di ngolutta si ganupari ido na nain do hono turpukon atau diajak do hitam asat tung taparangi homma jauh bado hagugu otta di bagasan molutta siganopare amin moliate mariho ali Tuhan lebata marhidi hatam nabadi amin.